Bienvenue sur Son des animaux. Vous avez déjà été plongé dans les bruits authentiques de la ferme, et maintenant revivez cette atmosphère paisible et familière. Imaginez-vous entouré de champs verdoyants, de granges et de prairies. Vous entendez le meuglement rassurant des vaches dans les pâturages, les bêlements des moutons qui se rassemblent, et les gloussements joyeux des poules qui picornent dans la cour. Les canards barbotent joyeusement près de l'étang, tandis que les chevaux trottent dans leurs enclos, leurs sabots résonnant sur le sol. Les aboiements des chiens de la ferme se mêlent aux cris des coqs qui chantent fièrement pour annoncer le début de la journée. Ce mélange de sons crée une atmosphère paisible et authentique qui nous plonge dans la simplicité de la vie à la campagne. Profitez de ce moment pour vous évader et ressentir l'ambiance unique de la ferme, où chaque bruit raconte une histoire de travail, de nature et de vie en harmonie. Bonne écoute.